Siema, chcę dzisiaj opowiedzieć o tym, że lepiej być konsekwentnie dobrym niż okazjonalnie najlepszym i nagrywam to na siłowni, żeby wyjść trochę ze strefy komfortu, dlatego pozdrawiam Bartka, który zaczął ten cały trend i co mam przez to na myśli, przez bycie konsekwentnie dobrym, to że jak pomyślicie sobie, to osoba, która daje z siebie codziennie 70%, to raczej osiągnie, jest większa szansa na to, że osiągnie swój cel niż osoba, która okazjonalnie da z siebie 100%, bo weźmy na to nagrywanie na YouTubie czy na czymkolwiek. To jeśli macie osobę, która tylko planuje, a tak naprawdę nic nie wrzuca i w końcu coś, wiecie, wrzuci jedno, myślą, że najlepszy ten i nie wyjdzie, w końcu stwierdzą, że walą to i no, a osoba, która codziennie będzie gdzieś starać się ulepszać i będzie sobie udowadniać, że jest to dla niej ważne i to gdzieś będzie umacniać sobie ten nawyk i prawdopodobnie osiągnie wtedy sukces, a na pewno jest to lepsza droga niż ta druga. Także to na dzisiaj tyle. Wiem, że trochę wyszło mieszane, ale dzięki za obejrzenie. Widzimy się jutro. Siema.